Pernahkah kamu melihat burung yang mampu menelan tulang yang besar? Bahkan, tulang yang paling keras sekalipun dimakan dengan mudah. Herring berjanggut atau Gypaetus barbatus merupakan spesies burung pemungut bangkai yang memiliki adaptasi morfologi unik untuk mengkonsumsi tulang. Dengan paruh yang kuat dan melengkung seperti pengait, burung ini punya kemampuan unik untuk mencabik dan menghancurkan tulang dengan mudah. Rahasianya terdapat pada paruhnya, dan asam lambungnya juga sangat kuat yang mampu melarutkan bahkan tulang yang paling keras sekalipun. Selain itu, burung ini juga punya peran penting dalam ekosistem. Mereka membersihkan lingkungan dari bangkai hewan, mencegah penyebaran penyakit. Jadi, burung ini adalah salah satu petugas kebersihan paling efektif di alam liar.